Án vatns væri líf ekki á jörðinni. Hvorki plöntur, dýr né menn geta lifað án vatns. Það vatn sem við notum í dag er það sama og lífverur notuðu í gamla daga og það munu einnig lífverur framtíðarinnar að nýta. Við gætum því verið að drekka sama vatn og risaeðlurnar drukku fyrir milljónum ára. Vatn hylur meira en 70% af yfirborði jarðar og meginhluta þess er að finna í höfunum. Vatn jarðarinnar er alltaf á hreyfingu. Gufar upp af sjó, vötnum, gróðri og lífverum vegna hitans frá sólinni. Vatnsgufan mynda ský þegar hún hitnar. Skýin berast yfir fjöll. Loftið kólnar og vatnsgufan þéttist. Það myndast regn eða snjór sem fellur til jarðar. Vatnið rennur niður af hálendi og í gegnum jarðlögin. Vatnið safnast í ár og vötn og rennur aftur út í sjó. Þetta ferðalag milli himins, hafs og jarðar endurtekur sig líkt og það hefur gert síðan jörðin varð til.